Ас зудчунна динчул дуккха а дешна хир вай. Жабраил малик элира цуьнга: «Я Муса, лааман цхьа ламаз дуьтуш верг ву-кх». Цхьа шорта ламаз хан тӀе бан еанехь, и цхьа шорта селханиг хили, малхбуза маьркӀажа Ӏуьйра хили, цхьа шорта ламаз, лааман шен ламаз Ӏад дитинарг оцу зудчо дина къинойх доккха а долуш ву. Жабраил малико боху цуьнга: «Амин, Жибрил, Жабраил, шегара ца боху шуьга. Халикъул кавн, ша дерг кхоьллина волчу АллахӀа омранца дайтина шуна цу». И ламаз дуьтуш болчара, цаьрга вай кхойкху шайн ламазаш де, коьрта Ӏуьллу лелачаьрга, меженаш хьаоьхучаьрга, вай цаьрга кхойкху нийса хир долу шариӀат тӀехь нисло, хьалха хир долу фарзаш хьалха даха, цул тӀаьхьа суннаташ чудола, тӀаккха герга ду шуна шу Делах кхоьруш. Хьалеламе бусулба нах, вай АллахӀ Дала дуьтур дац шуна, вешан куьйга кӀелахь мел долчун вай дола ца дахь. Хьайн бусулба стаг, хьайн хӀусамнана, хьайн йиша, хьайн доьзалхо, хьо уллехь воцуш, хьайн кехат уьйцу ма ялийта, кехат ма ялийта, буьйса юккъехь буьйцучехь дац, буьйса юккъехь лаьмнаш юккъе волу ахча кхо лелар дуьйцур дац, хьайна хьалха, бӀаьргаш хьалха, дӀаяьлла марз ма де, ткъа цунна марзах хьо юхатохалур дац. ТӀаккха лелар ву хьо, я вай, я тӀаккха дакъа валар. ТӀаккха хьан дагӀа ма хир дац. Хьо эшнаш хир ву, тӀаккха а хьо Дала хьалха вуьтур вац. Юха а хьоьга Дала хоттур ду. Ахь лардирий хьайн куьйга кӀелахь дерг? Лераме бусулба нах, вайн цхьа тамашийна хета бакъдолу шариӀат дийца, бакъдолу суннат дӀахьахийта, цхьаболу нах ирабелла хуьлу, и бакъдерг тӀе ца лаца. ВаллахӀил-Ӏазим, хӀокху беш болчу хьехамехь доккха масала ма ду шуна. ХӀокху хьехам дӀалаьцначунна йоккха декъалалла ма ю. فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. ХӀокху хьехаман букъ тоьхнарг Дала цуьнан вахар хала дийр ма ду, и дичи а цуьнан хӀумма а ма дац, къематдийнахь Дала бӀаьрзе а валлар ма ву. Лаьцна хир волчу Дала со а, шу а шен лаьцна хетар Ӏазап лардойла. رب توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Лаьцна хир волчу Дала вай ийман чохь долуш даларвай. المرء مع من أحب. ХӀора къонах шен дукха безачаьрца хир ву къематан дийнахь. Вай дукха везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракх бохьа баьлла гулдойла вай. Оцу лаьцна хир волчу Дала шен къинхетам хьарчабойла вай. Оцу лаьцна хир волчу Дала вайна юкъара зулам дӀадаккхийла вай ийманца дахкар. كلنا ذوو الخطأ وخير الخطائين التوابون. Вай дерриг а дийнахь буьйсанна къинош деш ду шуна, вай гӀоле верг дохко ваьлла цӀа воьлуш ву шуна. Лаьцна хир волчу Дала вайн тоба къобал дойла. Оцу лаьцна хир волчу Дала шен ницкъ бу новкъа вай ницкъ дойла. Оцу лаьцна хир волчу Дала шен ниӀмат ялсамани. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.